dihita saluhuna hasuhuton, raja ni dongat tubu, raja ni boru, raja negrion, raja ni hula-hula, di punguan bolonon. Ditikyon marpungu dohita laho mamestahon, tuguni opukta raja sohuturon siaan. Ale akadongan, mardongan gogo siat debata ama parholong rohai, sayang giat ma raphita di bagasat dame, dot sonang ni roha, lahu mangulahon ulaon horja tugu raja sohuturon siahanon. Marhite sian ulaon horjaon, sayang giat ma atong tipul jala sangap debata, olat nion saat rodi saleleng nilelengna. Saya sau mamian dame, nadihita jolma, suang songoni, di sudena pinoparni raja sohuturon siahaan. Rakma bahimita di tada silangi, di bagasan guarniama, do tanak do tondi porbadia. Saya di basa-basahon ma tuhamu hagogo ondo dame nasian di bata ama. Nang nasian Tuhata Yesus Kristus. Saunari do rodi saleleng nileleng. Hamu aliak kadongan na inaholongan di saluhun na hagaliota doot parniulata. Nahurang talup ditiki naung salpui tatopoti manuaing akadosata. Asa tau hita manangihon hata ni Tuhani. Rakmadok maita. O debata para siroha. Husol solido dosaku, alani uhum munatama mangonai tuau, alai lumobi alahu paleaho, sibahin adenggan no balgadiau, jalana sumurung hinda dengganmu, au maka gigi dosaku, dot marbaga-baga, mardongan pangurupin yasim padenggaton parangeku, jala somar dosa be, o Tuhan, asiroham diau pardosaon. Amin. Hatani debata nagabi ujahan dohot odolan ni perpunguata sadarion ima nanienet sian sada Tesalonik 5 ayat 10 sahat rodi 24 songonon ma didok disi hamuliaon ma diho ale Tuhan. Toktong mahamu marlasni roha. Unang macadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhukna. Ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Yesus Kristus. Unang itu pihamu todii. Unang liaro hamuna di panuri rangion. Tak kasih hamu masalu nanadenggani ima tiopamu. Pasiding hamu manasa rumang ninaroa. Di parbadiai debata pardamai mahamu gabe nasundenggan. Jala diramoti matod dimuna nang roha, nang daging asayaswa surahan. Diharoro ni Tuhata Yesus Kristus. Hapo saddo ibana majohamu sai pasauton nadoi. Songonima berita nauli ni Yesus Kristus. Puji-pujian madiho ale Kristus. Damang dainang hurian itu Tuhata dibagas pertangyangata di Manogoton. Na perjolo sehali mengarimangi pahusor-husorhon mendalami hatan itu hatta taringot tu bohal ningoluta di hasianganon. Na perjolo sehali kudoko kami tinggalkan dulu parrohaon portibi
alai eahima parrohaon hadebataon. Bahasa udoko kami songoni alaridok marlas niroha mahamu di bagasa Tuhan. Mulo di Filipion hulahi mandok marlas niroha mahamu. Hata las niroha dang tagamon dapoti iya so di bagasan Kristus hita. Molo roha portibi do rohatta di portibion ahamana roh. Takas do taboto bahwa dunia ini diguari mau diata batak rura partangison. Berarti dang adong hasunangan. Dang adong nahot di tanon. Susah rusudi. Molo holan pamatang tapi kiri. Alai molo di bagasan Kristus hita mangolu. Apit malianon itu hatta tu hita las niroha. Bahkan nasumolo tuhita ama natorastai manang nataoli manang panguli belum tentu boy mabalas ni roha pasangan na. Belum tentu. Nak peridok holak kodo nian di rohaku didiki alai pudar do sudene portibion jalamago do saluhut nai alani pamatangon. Alai molo Kristus idongatta hot doi rodi saliling nililingna atong bahara bainok kumabuat las ni rohai marsiadu mahamu manggulut marlojong mahamu mangadu las ni rohai do cara nama cai murah holakodo Tuhan pangudian nami holakodo pangalu-aluan nami las ni rohai tari parmai tuhita. Alai molo tapak kedo pamatangon las nirohai tinggal dui saluhutna. Ala pamatangon asing do sainajat do dipikirion. Pamatangon sainahurang do dipikirion. Ido benaro Yesus tu portibion unang tinggal do hita di bagasa hulomon asa mangulu hita di bagasa sitongan. Atong gulut tamu las niroha marhite hasadaon. Asa naing sadaha mutuari na mangihut poparan ni raja sahuturoni ay muluh rimang-rimangi guar munay matcebel gadui alai manangis na subuhi makuti repot dui mulu idok sahuturon digoyang pun tidak bergerak angin puting beliung pero tetap berdiri tegak alai mulu rohatai dang bui tapaune sodung marisuang guar nio putta sahuturoni. Atong naing bersatu kita teguh. Jangan bercerai supaya jangan runtuh. Marsada hamu di bagasat tuhoni. Asa toho hamu peparan ni sohuturon oputan agabe. Ima pangiduan nami mengalului las niroha di hamu saluhutna. Unang macadi hamu martangiyang. Bahasa didok tuhatta songoni. Didok panurirang Tesalonika songoni. Di tiki hita martangiang di sima hita rap bergumul do debata mangido ahana hobbar di pernguluta ayang tulang tatabaido belum tentu do dileani bah ketua mong tapi tabaido abete jebah dau kepekwinna alai Tuhan pemilik segala sesuatunya yang mampu memberikan apapun kepada kita di tangan siamunda do gajang ni umur di tangan habirang nado hamoraon rade di jolona molo tapangido. Jadi mulai halak batak na tutu amaduk anak kona unang jugul hamuda anggor iso perlu jugul alai martangiang jugul hok kamu ma martangiang dungi pasahaton nama akau deng mang narik kok di hamu tuktuhi hamu ma saya nau kapud do di hamu alani me pinangido gomos tua paran ni oputon rodi hita saluhut na pungudison naing hita di bagasan jugul martangiang tutuhani asa dapotan pasu-pasu jala dapotan pakirimo kita di hari sugut ima surgo sambulon naung di parade tuhat tadi hita unang marisuang tuhat ta inok tubuh dosat tadi hau pinur silang cakas taboto bahwa silangi dua bahan sada tugitjang buti tigor sada songonon di samping bahasa ikut diabati di son hubungan sesama kita harus dulu lebih baik baru kita silaturahmi dohot tuhatta
Langsung kita dang boy unang jo kale padingga kamu jo hamu portibioninna. Dia karuh ni paramaranggion, dia karuh ni sude padingga kamu jo. Acugari hian songkali do beyon na silangi buti asa gugu gomos ondang sara do pakna. Alai diabat di so buti silangi. Nani dok na disi mardame jo hamu di portibion. Sada jo hamu di portibion. Ai nabi naim mutu sara sian namet meti nama batu aude. Songni do tahe. Nama batu aude. Manang nabi naim mutu dong ammi. Nama batu aude. Atong tasuan na uli ring gatudong atta asa dawatan uli ta siat Tuhan. Jadi mau lupa kita langsung taruh manupul tu banu gijang dang boy dako tampang ipet takos tasongoni dai daung aki ikut tonggu jul bardingga kita portibio kan ikut tonggu jul bardingga di portibio dang adong dalan ni ta bongot tu surgo dang merdengga kita di portibio sedia dalanna ai hita do merealisasikan firmani ro firmani ulo hamu na denggan ro firmani baik kamu songonon makana di dok unang lias ro hamu mamering panurangion adong dison nakingan kan unang lias alaniaha firman nabi nasahat ni napasahat tuni hatani debatadoi berarti napasahat tuni ketikai mewakili Tuhan. Jadi unang liaro hatta mamereng akka panirangion. Maritima dihamuna hasu bolon. Perlu hita makka muliatehon di siala saluhut. Kadang kita alani pamatangon ulun berpikir atau ibadah ulu ni rohana maisi adong dui manang ahana suruh honon ni ala radi adong dui adong dong muse toy mapadok madisi artinya disi kita tidak menerima Kristus yang sudah lahir dan sudah mati di kayu salib untuk kita ikon taboto romadok mauliate di siala salhut alani lempang marohatta anggotong do pehita marungut-ungut anggotong do pehita mengiburu anggotong do adong elat te late dunia ini sangat gelap tohori tahe sangat gelap berarti si malolong ta masih belum terbuka untuk menerima Kristus sebagai juru selamat yang bisa memberikan segala sesuatunya untuk kita dang boy alanima ikon mauliate di siala saluhut alai bahasa hita sering gabe tahujat dongata dina hurang patas madapotok kita ala hita tong di bagasan na hurang pas manang di sisi negatif do hita mikiri dongata molo tatangkapi na sian sisi positifna olo tahe idopina binotona malum do rohata ale tatangkapi ma atau mata epis ni mata ana doi. Ini repot. Gijang ni rohana doi. Ini tidak bisa. Ala do misalnya di si lihat tuga dokta. Nasu sengaja do anak raras manang raso-rasoi. Itu rasing do tarokon manang ala mangobaki buti kan duduk goi na mangobaki di pergadongan. Orang ibering sapatun si berhuli-huli. Itu persoalan. Bis ni mata ana doi. Jangan. Ikon kita lebih berpikir tentang na terjadi ahadoi hidupnya Nabi Notona. Malani magabi mangulu matani Kristus di bagasan rohatta. Mangulu manak partodiota dang loja hita gabi mangangguhi sangot sipilibigu. Alai gabi merpakirimun na mangulu. Ahado no borak dipikir rohatta. Amang holmen mulu merbada hutuau borak doi dangi no borat. Mulu merbada hotuau mama anakku pagar metoni kumalum doi. Alai kum merbada do hotu dirim turoham. Bari kok nai jamidan amat tahu merbada turohana. Masih badan padau akan asuture sian roha. Harus berperang dengan diri sendiri. Baru asabu hita gawe anak mata jalaha holongan. Mulodang boy marpora kita dok dirita, berat tidak tetap derita. Ise doau, hola kalak gua suku mulu mamulus, ise nama mulusi. Perlu arung pengendalian diri, ise doau. Ngasongod dia au. Jadi haita markaca hola isorminat do, ngabagak teh. HP mulu bagak kita orang lain yang puas melihat kita. Oh bagak gua, kateng gua putok mai. Orang lain yang puas, saya yang puas melihat amango, apalagi petak kuduk ngai. Merasa puas karena dia ganteng.
Alai bohado hita ngapua sita diderita. Wah ini asa puas sita diderita iko naung respon pengendalian diri. Tasuku tu dirita ngaboha au semina ngahana hula. Alanima dihamu damang dainang ikut taporangi dirita. Mamorangi dang madokon ikon gotilat dirita daw. Pangalaho na hurang na dihitai. Pangiduan ni pamatangi. Akan najat na dirohai. Porangi siya dirita. Asa marhapolino kita di bagasat Tuhan. Atong saut mahatani Tuhanon gabe bohal ning ulumuna. Jalabui suratom muna di pustahamuna. Bahwa pesta peresmian tugu segali bagus pesta ni Raja Sahuturo ni dohot nyanakonna do pasuduk bulonna tarsurat di syarat Tesalonika 5 ayat 10 sahat tu ayat 24 gabe senjata sulu di nahulum jala tukuk diladit gabe baik kamu mai sipatu haringgason hoho sagugun dahulu kasangapon rade doamu disi ima pangiduan nami amin di bagasan Guarniama anak dotot di Purbadia. Rab jonjong maita saluhuna. Hamulia kadongan saunari. Rab mahita makatidakon hapor seota. Au porsea di debata ama parguko na sa tudusan. Sito palangi do tanoon. Do di Jesus Kristus anas sadai. Inanir sa toni Purbadia. Jalan tubuhan na Juan Maria nang manaon na porsuk di panghuman ni si Pontius Pilatus nang dipersilakon matedo ditanom nang tuat tubanuatoro di hari patuluhon he siatongan yakana mate nang manaik tu surgo hudul di siamu di debata ama parguko na suatu dosan siani bebana roh muse manghumi halak na manguludo na mate au porsea di tondi Purbadia di huria Katolik na badia di hatopan ni halak na badia di hasisaan ni dosa dohayo ni daging dohot di hanguluan na sora suda amin. Tangiang hatopan tong do pehita jongjong di dok Yesus do di dia marpungu dua manang tolu halak di bagasan guarhu di sidoau di bagasan jala marhite Yesus Kristus tapa saat maaka tangyangta tu amatta debata sian hasuhuton. Ale Tuhan debata amanami para si roha jala pardengkap basa na sumurung. Puji-pujian mardongam mauliate di pasah roha nami tuhuale Tuhan secara khusus peparan nyopunami souturon. Ala di loko di tikio di ula korza na upatu pahami hai paso di hami saluhuna. Mauliate Tuhan diho. Sai ramoti matok-tok peparan yo punami sauturonom mangdi dia penuang maringana di dia portibion. Asa rapami sude na di bona pasogi todo na di pangaratoan. Majalo lasmi roha songo katami. Marhite-hite akaulaon nami na denggan ale Tuhan. Ale Tuhan debata amanami. Ramoti masude leo kai paso di sude hahanggi nami na di dua todo na di dua nasing. Suak songoni ale tuhak kula hula nami salu nananaing rotuson. Doho boru nami nananaing rotuson ale Tuhan leo kai paso ale Tuhan. Asaret tahami disod di atongani alamanon. Maka latson ulaw na upatu pahami ima horzan yo punami opu sauturon. Pos dorohanami ale Tuhan. Dak pauzatomu yanak komu na rojo-jo mangelek tuho. Sayo loy mapangiduan namion. Sesa saluh na pangalosyon nami ajol managale dohami Tuhan. Dak kutadahami ise hami sabotulla marado pokko.
Dakta mahami majoho ala ni dosa nami nagodangi. Ala nia le Tuhan mangaju mahodi hami. Marhite-hite diri namion. Sayolo mahami masih sesan. Asa saut na hupangido hami tuho ale Tuhan. Mau liate madiho patiur marion ale Tuhan. Asa sonak kami mangulau kordaon. Di bagasat dame dohot las niroha. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Hupa saat time matuho ele-ele ngamion. Amin. Martangi yang mahita, tangihon ma Tuhan, tangi yang namio. Utusan sian dongatu. Martang yang meta hupuji hami maho ali Tuhan sian nasaruhan nami di bagasan manugoton imali Tuhan di perpunguan nami di bagasan tikion di nalaho mamestahon tuguni upungami sohuturon di bagasan tikion mangido mahami tuarpamu nambadiai asali honomu Tuhan dame dot holong neroha asa mardalan di bagasan dame ulau non sian nama muka sahat tu nama ngujungi anon songonima Tuhan di salhutna otangan ni salhutna hasuhuton di bagasan tikion asal onomu hahipason boy sahat tu ingan anon pajuppa di bagasan las niroha dina patupahon akka pesta di bagasan sedarion alania le Tuhan di sordo hami akka namar dongat tubuh namar hahamarangi hupang iduhami matu le Tuhan saya leon mahahi pason ni daging leon hahi pason itu dinami jaleta bailas ni roha marhite-hite pasum akka namar ragami ale Tuhan pangiduan nami tuho sai leon habisuhon do tiuri pikiran asa boy Tuhan akka ulahon nami di bagasan nama sisukunan dot akka hami namar hamarangi tulus sonang sohari ribuan pos dorohanami ali Tuhan di sudai peparani sohuturon na di huta doh na di taruh parserani motuk soboi pe di bagasan tikion narap marpungu na sida anggo hoale Tuhan tonggo nagabe manggonggomi di saluna atong pos rohanami jalo matang yang ngami ali Tuhan walan mangasahon gori anak mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mau liate madiho amin. Martangi yang mahita, tangihon ma Tuhan, tangi namio. Utusan sian boru hasuhuton. Martangi yang mahita. Mau liate mardongan puji-pujian di pasahat rohanami tuho ali Tuhan. Di bagasan manuguton di parnakok ni matara reon di na di lehon horo pedi hamil Tuhan hosa hanguluani di na hehe hami sian podoman nami di bagasan hahi pasok kami ro sian ganup akka inganan nami be namaragami ro madapoton ingananon ali Tuhan di paluas hohami pajupang di bagasan hahi pason takasong na binotom ali Tuhan di perluhutan nami di bagasan manugoton diari nauk salpu di nauk kuhehami sarik-saring ni opung nami nauk perjului ima opung nami sohuturon rap dohot yanakonna sian sada ni rohani pinoparna doi ali Tuhan hupatu pahami laos di bagasan sadarion ma ali Tuhan hupatu pahami songon nama mestahon horjani opung nami nauk perjului di nauk kuhehami itu inganan nai baru ima batu napir ale Tuhan alani ale Tuhan mangidom hami tu arupanmu nabadiai di nama ulahon horja hami di bagasan sadarion ale Tuhan asaho matuktong ale Tuhan na mga lehon hahi pasod di hami salhut na pinopar nyopo nami damem na sumurung ima namian di tonga-tonga nami asamar dame
marsaunang ni roha hami dinalaho mangulaw ni hobar tu na pinukan niyo pong namin na perjului jala na sumaralo tulomo ni roham suaksong anima ale Tuhan diulaw namin sa daryo toktong doon anamu hami siya na mamuhay sa hatu na mangujungi ale Tuhan asa homa na majongjongi parpungan namion ale Tuhan lehono mo di hami sa luhut na pinopornyopong nami ale Tuhan sa dani roha di akan na maranggi sa dani roha di hami akaburuna ale Tuhan sa dani roha di hami namar hula-hula buru asa anggiat ale Tuhan tulus ulaw ni di bagasan las ni roha jala makorhon pasu-pasu may naik si jalon nami di pudi ni ulaw nami o sadarion ale Tuhan asa anggiat di pudian ni ulaw non ale Tuhan lehono mo di hami sa luhut na pinopornyopong nami sa huturoni nari huta doh na diluat persarani lam tabaamu madihami ale Tuhan pasu-pasum na maragami hobar tu perdalanan ni ngulunami dang dibakas sadario pele Tuhan asa ho matuktong ale Tuhan na mangalion gugur na pason dihami akka raja ni parhubas parsahalai raja parhata ale Tuhan leon gugur doh bisuk di hula-hula na imo saluhut na ale Tuhan asa margugo jala mardame sonang hulahok kami ulaw non hobar tulomo ni roham huboto hami ale Tuhan dinahurang malo hami mangido akapaspasum na maragami hobar tu perdalanan ng ulo nami alay napasdorohan nami ale Tuhan radi sa luhut na diadopamu napasakataw mo may tuhami ganup marsada-sada tarlumobi tuhami pinopar na pong nami sa huturoni ale Tuhan hobar tu perdalanan ng ulo nami hobar tulomo ni roham ale jumolo sa madusa pangalusyon nami ale Tuhan asang giat tuk tamahami jongjong nagabe hasahatan di pasu-pasumi mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang jala marsoba hami tuarupan mo na badiyay jalo matangyang nami mauliate madiho amen martangiang mahita tangion Tuhan yang namion utusan sian hula-hula adong donaro tau dutima ali Tuhan mangasahon holong dot asini rohamdo upasat hami akatangiang namion Porsea jala makirim dohami dapotan asi do tua marhite elek-elek namion oloi matang yang nami na upasat hami to dopanmo marhite Kristus Tuhan nami amen atong tapasada matang yang tai marhite manangyakon tangyang niya nitaron itu hatta Yesus Kristus tuhita rahmat mahita tangyang amanami amanami na benua gijang sa pinurbadia magowarmo sa ero maharajaonmo sa saut malomon di banut onson benua gijang leon matuhami sedarion sepananon nami siganupari jala sesa masalah nami sohon panisa nami di salanya kapar salana tuhami dungi unang togion hami tu pangujunan alai palua mahami sian pangago amen diamu permusik ngami buku ED nomor 500 wali pulusia Abu Hita Hudul di Amuna. Sajalo ma'otu ha'pelea namiyo Sudena samba mauliate sangatlah Tuhan Sudena na ado nangolu namite ujalo kami siang ho
Martapak nauli mahita, laho majalo pasu-pasu ni Tuhani rap jongjong mahita. Debata pargogo na suatu dosan jala parasi rohaima patoguhon, huhut pahoton ha porsiauta. Tuhata Yesus Kristus imatok tomang gohi rohata, jala to di porbadi mamadongani, jala mangaramot hita saluhuna, di bagasan gorniama, dohot anak, dohot to di porbadia. Amin. Hamulia kadongan, sa porsiaon, saunari nunga marujung ulaon pertanggang taon, sayang giat ma pesta horja, tugu raja sohu turun siahaan, mabahin roha dame, pasu-pasu tu sude pinoparna, na tinggal di huta songoni nang na di pangarat Tuhan, jala gabe tahu hasang apon ma di Tuhani. Amin. Amin. Yang di panutup nomor 600 ualu. Oras sai oras kita sudena dongan sahasea Korsea ita ide batata nama narion kita Maulia tena tua mana anaki ai dilehon do kita tong dikorbanihai kita kita hidup gomana katua oras mahita saluna Oras.
kan? Sa utuh nakkan peserta nang kato. Ah, bisa dulu pitom. Bisa dulu pitom masuk. That's it, boss.